Lama hamya swnamjaknani sanmungo sangrong salo Gondatwisani Durgapur amchaio lamao hor musungwi Gondachora to Durgapur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Gondachora thanani police. Swkangni haphangni jorao lama swnammani yagulo tei waisa phano khlaijakya kho repairing ni samung. Aboni bagwi kaisa kuisu thaio pitch ni lama hwnwi phano sininani tukmani logi logi borok himnani bagwi chukya wngwi thangkha Gandatwisani simi Debtapur, Baigunpha tei Bodanapara lamano khobwi dal bidal amchaio thangmani lamarok. Phiyaba o lamano swnamnani bagwi mungsa saktharmung naharliya ADC haphang tei tabukni haste haphang. Patimungno twiwi belaino kha dulaijak amchaini joto lukurok. Aboni bagwi lama hamya swnamjaknani sanmungo sangrong salo Gandatwisani Durgapur amchaio lamao hor musungwi Gondachora to Durgapur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Gondachora thanani police. Damnwi romwi muthupjagwi tongkha Gondachora to Durgapur lahar. Chwng tini khai, chwng rasta ubruk khaimani khai, lamani bagwi. Lama chaya, waisa, kini kusu jora, waisa lama chaya. Chwng lamano kam khainani bagwi, chwng oboni bagwi tini akhe rasta ubruk khai tongo. Hinkhe gari gura lai parsiro di chwng yathwi bai himnani se chwng o santi ongsoka. I lamano chwng twiwi tini potiyo chwng mane kokno sanani bagwi chwng akhe lama kasui tongo. I lamano plaster khai ronani twi. I lama plaster khai ye ronani hinai raji ongya sak chwng ironi kutul ya. Hingke tabuk office ni hoite khe kunu borok phaijak de? Phaiya kho. Kaisa phaiya kho. I lamano salamai waisa plaster khai ror hini gosia sak chwng ironi kutul ya. Hingke obo bo para ba? Imo chini Durgapur, Baigunpha, Bodonya Colony, Nobda, Waisagai, Keno Kusru, Waisagai, Ojara, Dolopoti, joto lama. Ani bumung khe? Ani bumung Sampati Tripura. Tini twiwi borok khaimani khai kaisa lama khonwi twiwi rasta obrod khaio, block khaio. Hingke bo lama bo tamni hoite ti? Lama wngkha age Bamfront sorkar amolo kisu lama gam tongmani medaling khaijak, tin bar medaling khaijak, suro sa kisa lep rokha hinkhe lama gam wngnai. Erpore bigoti pore o chwngbo joto gam wngnai, aro gamni saka aro gam wngnai hinwi chwngbo jokhon aro kathal khe tokha, kiro tomoni pore o chwng je jonogon rok, ei duita lama no gam khe mahina kalaio, kedio, cherok rok, ba okra bura buri, emergency rugi, obo hai thamaya. Hinkhe je hakor kuthuk kuthuk wngkha, lama side bai bolong wngkha, in lama je posu hospital, abo hai khe guraiye Nobdapara Chongmoni hoite chini Durgapur water supply, obo porjonto gure lama, erpore BSF camp hoite Waisagai, Durgapur, Baikunthapara para, balai Bodenya para, balai odang Assam Rifle camp porjonto. In duita lama, in lama jate tinini bisingo jate siddhanto lagai, chwngno agreement rwya sa porjonto chwng in lama uprot no tisaya hinai, chwng je i elaka basi somosto ani ma apa takhuk bukhuk bai bunda attiyo swajon jotono lagai no i lama ko tabuk chwng achuk jalaio. Kintu chini in je lamani uprot rokha chwng kono time kwrwi onirdisto. Mane je joto din chini dabi mane sa porjonto, toto din chwng iro achuknai. Ira achugwi jodi wngya hinkhe chwng aro upor mohol dio thanani bagwi chesta khainai. Office ni hoite kuno borok phaijak da? Office ni hoite kuno borok sokya kho, ta porjonto kuno chwngno khobor bo saya, chwngno kuno asa bo rwya. Hingke tabuk ba office ni hoite jodi ba nungno khlai sinai sakhe no ki gogo sini da? Khailai sinai hino gose kaka bo kagoj swijai, chwngno din tarik bahuk khainai, ai khe chwngno agreement rok soi rwi nanglanai, ase khe chwng uthainai. Thik ase, abo ni bumung khe tamo kha? Hemanta Tripura. Bo tam para klai bo? Emo khai Durgapur. Paithago daktino o lamano swnamjaknani kok rwjakmani bai yakarwi rwjakkha lahar kasumung. Phiyaba sal bwswkni yagulo romjaknai lama repairing ni samung, abono twiwi kwrwi mungsa swrai swrai phirokmung ADC haphang tei haste haphangni kuchuk o jamarokni thani. Bureau Report, Chini Khorang.